I te tau 2005 i kite au i a Michael Campbell i puta tōna ihu i te whakataetae US Open. Nō reira i runga i tērā i, i mōhio au oh, e taea ana te Māori ki te tae atu ki tērā taumata. Kia ora, ko Maurioho Stokes tōku ingoa. Nō te moana o Tauranga me te Tai Rāwhiti hoki ahau. He raukura tēnei nō Te Kura Kaupapa Māori o Te Raki Paewhenua, nā runga i ngā mahi hahau pōro i whai wāhi au ki te Whare Wānanga o Penn State ki Amerika. A 20 oku tau, i taku tae atu ki te taumata o te mātanga hahau pōro, golf pro me kī, Mehemea ka haere atu koe ki ngā whakataetae nui o te ao, ā, kāre tātou e kite ana i a Ngāi Māori e tākaro ana. Ā, he hākinakina nui rawa te utu tēnei hākinakina, nō reira koinei tētahi o ngā taupātanga, ā, kāre tātou e kite ana i a Ngāi Māori e, e eke ana ki tēnei taumata. Ā, 10 tau au e, e whakaako ana i te hau pōro, nā runga i tēnei, kua rere au ki ngā tōpito katoa o te ao, ki Ahitereiria, ki, ki London, ki Paris, nā ēnei mahi te take. Kia mātau te pitomata, a Ngai Māori, he, he pūkenga rau ki roto i ngā hākinakina katoa. He nui hoki ngā huarahi ki roto i tēnei hākinakina. Ā, kāre mō te, mō te whakataetae noa iho, te huarahi hoki kia whai karahipi ki ngā, ngā whare wānanga nui nui rawa o roto i te ao nei. Ko Michael Campbell te take i uru atu au ki roto i tēnei hākinakina, nō reira mehemea ka kite tātou i tētahi atu tangata Māori e whakaihuwaka ana ki roto i tēnei whakataetae, ā, ka, ka kite pea i te nui ake o ngā taiohi Māori e, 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 e tae atu ana ki tēnā taumata.